Juffrouw, cuando nos shopping, con ta bayendo? Hopi come, gastando placa. Con ta e idea cu nan a habri caya pa asina auto no pasa y wak e video, no? Mi ta hayando e sublime. So asina nos caya ta un tiki bida back. Si. Y tur cos na cas ta cla pa Pasco? Si, nos ta on, nos ta cla. E ultimo shopping things E ultimo, e ultimo no. Perfect. Con ta bayendo e Christmas shopping y con ta bayendo e preparacion pa Pasco? Mas o menos, ta bayendo, si. Si, hopi trabou, pero ta bayendo. E señora ta cu idea pa pa habri caya grandi, cu Pasco auto back, anto, ja. Mi ta hay'e bon, paso asina ya, e tin hopi tempo sera, y ta duna nos un chance pa bolbe mira nos caya grandi, bibo, no? Paso hopi tempo sera, bo ta cana, pero bo no tin ambiente manera antes, ora cu ta habri. Dus mi ta un bon idea. Con ta bayendo e Christmas shopping? Ta hopi bon, bunita. Danki bo ta habri e caya di nobo pa tur hende bin cumpra tur cos akinan. Dus e idea cu gobierno tin pa habri caya cu auto no pasa, pasa pa cu shopping windows nan ta algo bon? Si, e idea ta hopi bon paso awor aki e caya tin hopi hende, antes tabata so. Ah. Y con ta bayendo cu e preparacion cu señora mes na cas, Pasco, cu sea, no? Ah, tur cos ta bayendo bon. Si. Cumprando ultimo regalo, no? Si, mi ta cumprando regalo pa mi amiganan, anto pa mi casa. No, bo kico ta tremendo. Cu nan habri e caya back, pa e auto nan, ta tremendo. Pero bo kico, nan habri e caya back, pero e comerciantenan ta tene nan bentananan sera. Esey ta hopi jammer. Bo ta wak e trolley nan, pero mas tanto di nan ta blanco dilanti. Dus esey eigenlijk ta kita un tiki di ora bo ta hasi bo window shopping. Na otro banda kico ta nice, mi ta sinti mi mas, con ta bisa, bo ta sinti e ambiente di Pasco, bo ta sinti akinan den Caya Grandi, anto esey ta dushi. Y ayera nochi mi tabata akinan tambe cu mi casa ta hasi shopping, anto ta hopi dushi mes, bo ta sinti e atmosfera di Pasco akinan. Y con ta e preparacion mes pa señora na cas? Hopi bon, hopi bon mes. Mi no a, m'a yega laat Aruba, dus mi no a haya mi mata di Pasco, pero m'a decora casi. Cla caba, ayaka ta cla caba, mi ta cla pa ricibi bishita na cas. So you're on vacation here with the cruise ship? Yeah, I coming with the Nico World Voyager, and I'm from Germany, Bavaria, Lower Bavaria, and we go now. We were yesterday on Curacao, today Aruba, tomorrow Costa Rica, and finally through the Panama Canal, and then finally Panama City, and then go back with the flight. You're gonna reach home back just for Christmas, right? Right before Christmas, or you're gonna? No. I spent here till the 4th of January. Okay, it's a 14-day cruising, and it's marvelous. And so we are looking all the islands. One day, one island, one day. Is this your first time here on the island? Yes, of course it is. And how do you find the island up until now? It's wonderful, but we have a little bit less time to see all maybe the pretty things we should see. So this is not gonna be your last time. You're gonna come back with a plane to stay a couple of weeks. Maybe, maybe. It's a good chance to go by cruising to learn an island for a little bit, and then you can say, "Okay, it's so much interesting. I come here once again." And we spend a lot of money in the shops.